Rasensemo y'obonchereria mwanchumurigeria hekiombe hekemo ky'obonchereria ky'ombu business community sako niko bono giachakirie emerobero y'ogochigokini obonchereria ase echire eyo yatwarire amakong'u ase amatuko abwangoiga bagosangana egetaseni giensoko TV niko baereire emeroberio bagenderete kobeka erigochikoeneke buna abonchereria bakabake bechire eyo bachigokonyaka kwegendereria nsemo y'obonchereria rituko ria rero nigo tokomorekere ekiombe gia ky'ombu business community sako ikiobono kierure gokonya abonchereria na gokinia obonchereria ase echiro ya ky'ombu machoko mosano munyakerogo bwa ekiombe ekio bunagotoerera amange ayo ekiombe ekio giakorire gochia ase abonchereria b'echiro ya ky'ombu oyo gokwana igo akorokwa machoka omosa ane bakamba ngete rietari gona bofco ene rietari manyekaneta ase ky'ombu igonkoba nabere no mogoko ekiara rero twabwate annual general meeting yesako yeito ky'ombu business community sako eyere eyemo yabo yisako ekya Kisii County korende ky'ombu business community sako nigo ere eyabantu ba ky'ombu business ky'ombu ward nerere echerekari yachorire ekoba represent abantu ba ky'ombu business ward sako yeto yansirete abantu 27 aso mwaka 2022 lakini bono yabaikire members 364 gukwana ase echiro ya ky'ombu asomo yegobo mutang'ani nigo bono munyakerogo yabolire abonchereria bonsi gosoana kwerikia ase ekiombe ekio eriokogendereria ase obonchereria bwabo twansire kuruchiloni twanza kuruchiloni kuchakero mutinyo January omwaka oyo twarure chiloni 1.3 which members baito twarure chiloni che school fees chiloni cha business emergency loans na chiloni chinyinge tokorwa ase sake yeto ekere ya kinire mono na members bande bagenderete gochoine igo onko bashukuru sana abanyira baito konya moko yenda chisailo kiga byombe bikuru 10% ono ni nchito bae kironi cha 2% moko irani monthly 30 day igo nashukuru sana sokote bwino sobonge bwino nane gwakira abantu ba ose abaraibe beserekali bali baija mu bisakuru busongo abandi kube bengi bimwaija korora nesati to matia ikirangania nabagambi baito chiefs bali mwalengo twabakire mbiamono nabageni abange na tunashukuru tukishikiriana pamoja elinde sake ya ky'ombu business community sako egenderere igonko bakira mbiamono as members ingo reporteria ensoko TV kurwa ase echiro ya ky'ombu ase bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii ninche Enoch Gichana Musinto Onyambane.